Prezidente UNFPA, Precia Arifin, husu Prezidente Repúblika José Ramos Horta atu apoiu saúde maternál. Iha kuarta-feira semana ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hala'o enkontru ho Prezidente UPIN, Precia Arifin, no iha sorumutu ne'e, UPIN husu Prezidente atu apoiu iha área saúde maternu inan nian iha Timor-Leste. Enkontru Prezidente UPIN, Precia Arifin informa, UPIN hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika hodi husu Xefe Estadu nia apoiu, oinsá mak bele tulun inan iha área saúde maternu, saúde inan nian, tanba númeru mortalidade inan nian sei aas. Ne'ebé ami hakarak hato'o ba Señór Prezidente atu husu ninia apoiu atu kolabora iha área saúde maternu, saúde inan nian. Di'ak, ita haree ba ita-nia númeru mortalidade inan ne'ebé aas tebetebes iha rejiaun Sudoeste Aziátiku. Ita-nia númeru inan ne'ebé mate wainhira isin-rua no tuur ahi ne'e, agora daudaun ne'e 195 por 100 mil nascidos vivos. Agora, UNFPA hakarak apoia ita-nia governu atu halo servisu maka'as atu bele redús mortalidade inan ne'e, pelumenus ba iha 70 to'o 100 por 100 mil nascidos vivos. Entaun, programa lubuk ida ne'ebé UNFPA halo, ida maka hadi'a kualidade kuidadus antenatál no kuidadus pós-natál iha fasilidade saúde hotu-hotu iha Timor laran tomak. I segundu, hakarak hadi'a kualidade atendimentu servisus ba inan sira ne'ebé tuur ahi, ho servisu bolu kuidadus emerjénsia obstétriku no neonatál. I servisu sira-ne'e hotu, wainhira halo ho kualidade, sei bele ajuda atu redús mortalidade inan iha rai ida-ne'e. Ita iha problema ida seluk ba ka hanesan inan sira ne'ebé tuur ahi, ohin ha'u hatete, Señora Prezidente katak iha Timor ne'e inan sira tuur ahi iha fasilidade saúde ne'e 47% de'it. Entaun, 53% ne'e tuur ahi hela iha uma, ho risku atu mate, sira ho sira-nia bebé. Entaun, agora daudaun UNFPA halo hela esforsu boot ida atu eleva sentru saúde hamutuk 36, atu sai hanesan sentru ne'ebé fornese kuidadus emerjénsia obstétriku neonatál. Ita halo ona, ita eleva ona fasilidade haat iha Timor, i sei falta tan 32 ne'ebé presiza atu hasa'e tan ninia estatutu. Kestaun seluk ne'ebé ami lori ba iha Na'i Prezidente nian maka asuntu HIV ne'e. Agora, HIV doensa ne'ebé transmite liuhusi relasaun seksuál, no seluk. Agora, ita hotu hatene, dadus hatudu katak prevalénsia HIV iha inan isin-rua sira iha Timor ne'e sa'e dala 10, sa'e dala 10, ne'e kan, yang 10 kali lebih tinggi, liuliu iha inan isin-rua sira. Ida-ne'e hatudu katak HIV ninia spread ne'e, penyebaran ne'e, iha ona ita-nia komunidade. Agora, ita-nia servisu husu apoiu husi Prezidente atu bele partilla kondisi situasaun ida-ne'e ho polítiku sira, ho governu, atu bele investe, nune'e bele halo esforsu barak, esforsu boot liután atu bele halo mitigasaun atu servisu sira ne'ebé atu redús transmisaun HIV iha ita-nia komunidade nia leet. Nune'e, Xefe Estadu mós propoin atu halo servisu integradu ida entre ajénsia sira Nasoins Unidas nian, hodi bele haree liu ba prioridade malnutrisaun iha Timor-Leste, no UPIN konsidera ne'e hanesan janela ida hodi bele hala'o servisu ho di'ak. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.